This question they are saying, by the way, this part is this question belongs to visual impaired student. Okay, so in this question they are saying Zareen worked as an apprentice in a factory where flashlight and solar cookers are made. So that factory का जो main product था, it was a flashlight and solar cooker. She learned to make the circuit, the design of light box and light concentrator of the solar cooker as well. She learned the uses of lenses in making all those tools. Based on your understanding of lenses, answer the following questions. What kind of lenses are used in a flashlight and light concentrator of a solar cooker? Okay, तो फर्स्ट ऑफ ऑल बी क्लियर कि इन्होंने लेंसेज पूछा है, मिरर नहीं है. ओके, सो हैव अ क्लैरिटी ओवर हियर, दे हैव आस्क यू फॉर अ लेंसेज. ओके, आई विल हाईलाइट दिस. यहाँ पे इन्होंने क्या पूछा है, लेंसेज पूछा है. नाउ यू नीड टू नो कि अगर मैं लेंसेज की बात कर रही हूँ, सो यूजुअली हमारे पास दो तरह के लेंस है, एक कॉन्केव है और दूसरा क्या है, कॉन्वेक्स है. कॉन्केव इज समथिंग जिसका नेचर डाइवर्जिंग है, स्प्रेड आउट करेगा. ओके, एंड कॉन्वेक्स इज समथिंग जिसका नेचर कन्वर्जिंग है, यानी कि सारे रेस को एक पॉइंट पे मीट करवाता है, दैट इज कंसंट्रेट करवाता है. राइट, सो आई होप यू ऑल आर क्लियर कि जो फ्लैश लाइट है इट इज़ अ लाइट, एंड लाइट हम लोग वी वांट कि लाइट जो है ऐसे स्प्रेड आउट हो जाए सो दैट ज़्यादा चीज़ें हमको दिखाई दे. तो बट ऑब्वियसली व्हेन इट्स कम्स टू फ्लैश लाइट it must be a concave lens. Okay, so I'm answering the part A first, so I'm coming over here, so I'll answer the part A first. So starting with the A. Okay, so what kind of lenses are used in a flashlight? So you can say concave lens for flashlight. Okay, for flashlight. And they have asked light concentrated. Concentrators मतलब ये सारे एक पॉइंट पे फोकस करेंगे. तो सोलार कुकर में लाइट को हमें कंसंट्रेट करना होता है एक पॉइंट पे, सो दैट उसका नेट इफेक्ट ज़्यादा हो एंड वॉट एवर इट इज़ जो है उसका कुकिंग प्रोसेस जो है थोड़ा स्पीड अप हो सके. So for concentrating the light at one point, what kind of lens we need? We need a converging lens. So you can mention convex lens for solar cooker. Okay, so I hope the solution is like the for part A it is clear. Now coming to the second one, here they are asking give reason for your choice in your answer for part A. That means basically you need to explain ki why we have choose these lenses for flashlight and for solar cookers. So yes, that is what the reason कि concave lens diverge. Okay, diverge the light rays, diverge the light rays, which helps to which helps for a wider reach. Okay, for wider reach of the flashlight. Okay, so this is one thing कि हम लोगों ने flashlight के लिए ये select किया. Whereas convex lens you can mention whereas convex lens converges. Okay, convex lens converges the ray which helps to raise the temperature because it increases the intensity of light, right? Because it increases the number of rays
at point, which basically increase the intensity of light. So that is the reason we have selected this convex lens in the second part, that is for solar cooker, and concave lens for flashlight. I hope solution is clear to you all. In case if you have any doubt, you can reach to us. Thank you.